Ya, met tud tud a oa gomz mat kwa, oa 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 ti ar brezhoneg justement. Met egetañ tout oa komañset 'tal Porte d'Italie. Oa komañs oa aze oa aesoc'h met kalz tud oa hein. Petra oa e Porte d'Italie neuze? O zal, o zal 'vite. Evit n'eo ket ti ar brezhoneg hein. Ti ar yaouankiz. Ha petra oa ti ar yaouankiz? Oui, là, mes get o film oa graet gant an allemand, ne gaeno. An anv ar film eo Nag ar vazh nag ar vezh. Ah ya. Ha oa kalz tud, jusk betek Angela Duval, oa film ganto. Gilles Servat, da dietan tout. Gilles Servat a oa deuet da wel Angela Duval. Angela Duval, hañ anezhañ ar hoc'h, an hoc'h, an hoc'h. Kompren a rit? An hoc'h, c'est le verra. Ha a-hend-all oa kalz tud all, tud brudet mat hein, oa 'ba ar film, ha memes ket o pet oe ket an rolleur o sen quoi. Meus ket 'vit echu da ar film. O film a ziskone kalz tud n'eus ket get ar brezhoneg evit lâret. Ha en em film un dra zo 'ba gare de Lozère, banlieue parisienne. Un dra zo dizouer bet lâret ar C'hrosporn. Ha me 'oa ober an den zo chetet goshoc'h gant Bretoned. Chetet goshoc'h gant ar re galleg. Met ket tachenn neuze. Oan filmet ma zaou war o ray. Ray houarn. Ha an tud e Gilmos. Ha gwell ganimp da lennout poezi, met 'meus ket kompren netra d'ar pezh oa da traoù fall. Met ba c'hamera oan da heul, me 'zigour al lunetenn a-lec'h me 'tize gant ma roll, kompren a rit? Bon, 'meus dit añgajet o c'hamar din, antimilitarist, eñ oa ober ar soudard, ober un ofisier bras gant ma gasketenn, la casquette verte, e giz l'Algérie quoi. Ha eñ gonte galleg neuze. Ha hennezh Mona Cassagnou oa ober ar vatz a-hont infermet 'ba région parisienne. Oui, bah oui, ils n'ont fermé. Ha, justement, l'administration et l'armée. 'Ba 'ba Kastellin, lec'h ma gendarmed 'oa. Un d'ar re kaouisañ na soñj prenet tout an dachenn-se evit lakaat la poust a zo koll 'ba Breizh. Youenn Kaouisañ. Met an Alman 'neus prenet an dachenn ha 'neus gwerzhet 'neus gwerzhet en armée française. Ha aze 'oa graet ar gendarme eno bremañ. Bon, ar film 'oa graet ale an dra-se. Ar film 'oa graet diàr-benn dra. Peseurt bloavezh neuze? Oh, dra zo pell zo, hein, oa blaio Hag dek ha tregont. Peseurt anv e peus lavaret, anv ar film? Nag ar vazh nag ar vezh. Mais Gisela Hamar, j'engage mes lascars, ça c'est pour l'armée, c'est pour saillir les petites bretonnes. Bon, Barzhal, ouizet klevet dud klemmet hein. Hag e pelec'h e vez kavet ar film-se bremañ? Ben, klevet 'm eus 'ba Speied. 'Ba Speied? Oa pas a-heñv, met bon, ça pell zo, hein. Oa pas a-heñv, oh, ben, bon, zo pemp pe c'hwec'h bloaz zo. E kar a-heñv, matrez ba Cinémathèque. Ba Cinémathèque e kar a-heñv. Me e gwell Siltiav da Melen Favenneg, kan ba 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 o vlañ. Hor ba giz an Indien. O kalz tud brudet oa. Ba fin-se, to divr meneg an amzer. Bon, ben, neuze bet hini papred, met un dra zo e kalz moarvat, moarvat 'ba Cinémathèque. Pet lârfen deoc'h muioc'h d'an dra-se. Ya, un dra all ivez, e peus lavaret e oac'h bet e ti, ti e Kervreizh e Pariz quoi. Ah ya, ya, met ne zen ket gwall alies. Oui, me gwell an dud, an dud an tudioù, oh là, extrême droite, hein. Dek a blaio dek a truin, hein. Le virage du Parc des Princes, avec les casseurs. Kalz tud ar studioù extrême droite. Da skol, met ne Saint-Étienne, mais gouloù a traoù oh là là, e testle an traoù. Eno oa oa dañsoù Ah bah pas, kaozeal, kaozeal ha traoù mod-se. Ya, kentelioù brezhoneg ivez. Ya, dra-se ivez. Met kentelioù penn-galleg quoi, kentelioù n'eo ket Léonard, hein, non, non. Mais là, Léonard Ingreffet, Lola kentelioù round, brezhoneg fall. Evit dimp brezhoneg fall. Bon, pet lârfen deoc'h c'hoazh? Ben, me zo deut da dir ka ma ket lâret din. Mont ma gouenn, me ma gouenn 'meus ket a levezoz. 'Benn ma gwerzh ma draoù 'ba tout 'ba Pariz, am eus galpet evit ober anezhe, compte d'auteur. Mais... Bremañ ne zeuez ket ken e da Bariz quoi. Ah nann. Gwech ebet. Koulz ha ganin ho plac'h, ho plac'h, an Armenian. Koulz ganin da mont da wel hi o ar milisenn. Mont da wel anezhi o daou tri devezh bennak. Ouzh zo bet kamarad din en gwechall. Bon, mont a rin da ti ar Vretoned, met bet oan, bon, pemp bloaz zo oan bet padus. Oa seleksion evit kan ar bobl, memes gagnet kan ar bobl. Oa bet seleksion, bon, me a deut da gontet. Me kontet met div istor bezañ. En ell zonaen, zonaen, machin, truc. E voulait ganimp dont a-lec'h. Voilà, oan aze, met n'on ket ken. Pa ket me profitet. Blam oan aze. Mais n'on ket hon gant a voyage solius a pe oan. Hein. Bon. Evit kont ba, ba misin, kontomp, un tamm traoù berr. Bon, ben, tant pis vo hein. Ya. Ha neuze ne peus ket skrivet kalz e brezhoneg quoi. N'eus ket kalz a levrioù e brezhoneg. E galleg, un ton dreist-holl quoi. Ya, met... Mais bremañ, a lec'h... un tammig. Oui, ben ma studiet ar c'hreñket a brezhoneg da ma soñj bremañ. Tout ma ben brezhoneg fall oa. De skrivet oa ket gwall vat. Ha evit lenn al lec'h oa ket gwall vat. Me ra a levezo bin, Se evit deskiñ brezhoneg, met me a zesk da heul, no gober, no selaou, no selaou ma benn tienna. Ha lec'h me skrivo c'hoazh. C'hoazh am eus graet, am eus klevet ha traoù all am eus klevet, am eus graet c'hoazh, mais enfin, n'eo ket a-walc'h gober tout, met ret eo gober un tamm. Me gont a bep bloaz 'ba gwell a gwell a sonein 'ba Tonjol-e-Goen, bep bloaz a oan kont badus. Met blamenn, fin ar bloaz 'ba miz Gwengolo. Sun ket an da miz Gwengolo rin un istor brezhoneg. Me gonto un istor brezhoneg. A-raok e vezen forzh d'ober galleg. Met lakaat an afichoù brezhoneg penn-ha-benn. Pas de, pas de l'exotisme. Met an dra-bennak eo bepred. Ha daou gote a ya met trouz eo an an ret eo kaout ur chiminal gant an a-benn ar fin pas daou vloaz me lâret allez vous faire foutre ailleurs hein.